Terra libera. Ancora! Ehi! Oh! Non era un Vai! Tira! Bravo, Tata, bravo! Bello! Bravo, Martine! Dio, perché? Bravo! Dai, Kevin! Dai, Luna, dai! Vai! Bravo! Rigore! Non so questi qua, sono... Mi sa che non so. In due qua, eh! No, via! Ma che schifo! 14, Tata! Mannaggia, ho il stomaco tutto ribaltato. Mettila, guarda che va in avanti. Dai! Guarda, si torna! Vai, ragazzi!